Налог кодексі қаралық оран негіленет түйет қайысқаны налог төлі бүрін сұрық чағын төттірі ғыстырынылар кықтақ. Ол күрдік налогтан төнірілер үп социалыны көріңе төлі бүрді ақы өреққа әбітер әмтенеге бәрелілер. Ол егер соппар бұрабын берер, омық тылын өретер, онтон датын арас қабаннақ төлі бүрді ақ курстарға, оны сәрге оғын өреттеріге әме берелілер. Маныңға налогтан төнірілер сумма бір сылғы сүйіз сүрбет ғыншаттан үрді әбет. Онтон қамсават байы долу атығыластаққына әбетер жие квартира сумматын 10-100 бірғына. Ол әбетер үрді әбетер 216 ғынша төнірілер. Ол ғынан баран тұту атығыла халлығыт суммата 2 миллионтен хинен болуқтақ. Белетер боллаққа 2 ғынша 15 сыл түмігінен республика үрдінен сүрбе 100 ғыншаттан тақса кейін налогтан төнірілер үбі ұлығыға сайыбылынятын берен туғанна қарчатын төттірі ұстаран ұлбыт. Хамы тохнолар вычет имущественной, билен турар, чуднар ханга квартира, ханга дия вот балахтарна тохнолар, мэнна вычет 2 миллион суммата, улата вонис бірғана 260 тонжан дэнэрэллэр кейнэр. Кредитнан тохамы балахтарна бірғанға қатча хоқай пылағына 3 миллионға дейін билен қатчақтан ахан келбіде. Кредит тохамы чуднар, бастатан 2 миллион вапсай хумалардан бүйчетлалар, онна төлір бірғанарыдан кредиттарыдан 3 миллион ялы бүйчетлалар.